DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro o yan kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:03 an hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta ngunyan na pagkahapon. Digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. DCGB GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. 52 na mga individual ang presenteng stranded niyan sa Pantalan sa Bulan, Sorsogon dahil sa daing makabalyo pasisiring sa Ticao Island, Kamasbate. Iyang informasyon na itinaos sa DCGB News ng Philippine Force Authority People Major Relation Officer Achilles Galindez sa kontin sa iyang sinabi na nasabing numero ang nag-arabutan ngunyan na aldaw halos sa manibaybang parte ka nasyon. Sinabi ni Galindez na sa ibong kanwara ng suspensyon ng biyahe kan mga barko o sakayan pandagat pasirin sa nasabing isla, mismong ang kapitan kan barko ang nagdesisyon na dai magpwersa na magbiyahe dahil sa bako salbadong magbaliw sa kadagatan dahil sa raot kan panahon ligi asin maraot ang sitwasyon kan dagat. Sinabi ni Galindez na mantinidong operational at sinwara ng suspensyon ng biyahe sa gabos na Pantalan sa reyon alagad mantido silang nakaantabay sa sitwasyon kan panahon para masiguro man ang kaligtasan kan mga pasahero. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCTV News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much sa Angel. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, suminakat na sa 25 katawo ang nai-report na nagadan dahil sa epekto kan habagat asin magkakasunod na bagyong Krising o kaya Krising, Dante asin Emong. Sigun sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa nasabing numero, 22 ang for validation mantang tulo naman ang konfirmadong dagadan dahil sa maraot na panahon. Ang mga kumpirmadong gadan iyon hale sa Rehiyon 3, Gis asin Caraga. Mentras igwa pa maning 8 na i-report na nawawara asin 8 ang lugadan. Naglangkaw pa sa halos 4 milyon na individual o kabaing ning sobra sa 10 milyon ang apektado hale sa 17 rehiyon sa nasyon. Sa bilang, 166,000 pa o sobra sa 47,000 pamilyas ang naka-star sa halos 1,000 evacuation centers. Dagdagan tapan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Al Armario Pading Al. Maray na hapon. Please go ahead. Pig siguro ngunyan kan mga opisyalis lokal kan Legazpi na mamakaray ang padalagan. Naputol ang linya ni Pading Al. Hello Pading Al. Yes, Babalikan taan na report ni Padingal pag clear na an sa tuyang koneksyon. Idiretso taan bareta sa lado nasyonal, naghahanap na ning alternatibong paagi nin pagtukdo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ang nagkapirang aldaw na kanselasyon kan laog sa eskwela dahil sa pagrapado kan mga bagyo asin habagat.
Dagdag pa kang presidente na importante na dai maafektaran ang mga estudyantes dahil sa kanselasyon kan mga eskwela. Siniguro naman kan Departamento de Edukasyon na mapautob ni nagkaperang mga alternatibong paagi tanganing mabukod ang mga aldaw kung saan nagkanselar nin laog sa eskwela. Matatandaan dakol na eskwelahan ang nagkanselar o nagpautob ning suspension durante kan magkakasunod na bagyong Krising, Dante, Emong asin habagat. Balikan tanan detalyes kan Bareta nahatod ni kumpadreng Al sa lado lokal. Pading Al Giraray, good afternoon, please go ahead. Siguro mo niyan kan mga opisyales lokal kan Legazpi na mamakaray na ang padalagan sa Legazpi Peace Port sa Barangay Dapdap. May imbestigar ang Sangguniang Palunsod Committee of the Whole dahil sa resolusyon ni City Councilor Ato Valladolid na aramon kung ano na status kani. Pagkatapos na pinapundo ang operasyon ni dating mayor ngunyan Congressman Atty. Pido Garbin Jr. dahil na-discovering bako tultul ang pagbayad ni buwis sa syudad. Pinadalagan sa naman ini ka nagkampirang kapitan kan enot na administrasyon. Ngunyan iba na ang nag-ooperate kani. Alagad bigi siguro kan mga opisyalis lokal na mapatultul man ang pagbayad ni buwis sa syudad. Kaya willing ang mga miyembros kasanggunian palunsod na ini maimbestigaran. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Dagdagan tapaan detalyes kan Bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy. Chief Jimmy, kumpadre, maray na hapon. Please go ahead na. Maray na po na maratos-patos na sa Giraray na mga ipinag-ibakwar na mga residentes kan Barangay Maninila asin Tandarura ginubatan ngunyan kung saan may go signal na baralik na sa ginikan na barangay dahil sa back to normal na ang sitwasyon kan panahon kung kaya sa liwat ibabalik na ang mga ini ngunyan na pagka ngunyan mismo gamit ang mga lunadan kan munisipyo medyo hapunan dahil sa nagdistribuer pa kan mga ayuda alagad sigon kay MDR Remohead Ma'am Joy Maravillas sarong dalagan man lang ang mga ini pauli kan mga nakahandang lunadan dahil man ang mga ini mapabanggihan asin dahil mananin ano man na problema. Overnight man lang ang mga taga Maninila asin Tandarura sa Mauraro Evacuation Center kung saan pinalampas man sana so mga pag-uran ka subanggi kung kaya sa ngunyan balik sa dating istada ang mga residentes kan Maninila asin Tandarura. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso kan Bareta sa lado nasyonal, nagpaluwas nin memorandum ang opisina kan Secretary General kan Kamara de Representantes tangani gibuhon na simple sana ang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes, Hulyo 28. Ipinaluwas ni House Secretary General Reginald Velasco ang memorandum kasunod kan apelar kan mga legisladores na day paggibuhon na fashion show ang SONA. Sigun man sa tagapagtaram kan Kamara na si Abogada Princess Abante, ipinaluwas ang memorandum bilang pakipagsumaro sa mga binaha asin binagyong Pilipino. Sinabi pa ni Abante na ang red carpet na kalatag pa man Giraray alagad para sana sa official protocol kung sa inday ini pwedeng gamiton sa ceremonial arrivals o media spectacle. Tinaawan linaw man ni Abogada Abante na tutugutan pa man Giraray ang mga halipot na doorstep interview katakod kan standard security as in accreditation procedure. Mientras naman tinido ang formal attire sa okasyon, alagad pigiing kaminar ang mga miyembros kan Kamara na ibitaran ang mga magagarbong bado. Mientras tanto, sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na nakahanda ang Rizal Memorial Sports Complex sa Manila para dumanhalaton si acting Davao City Mayor Baste Duterte para sa saindang bakbakan for charity. Ipinahayag ni Torre mantang nag-iensayo nin boxing kasudma.
Inian kasimbagan ni Torre sa pahayag ni Senador Ping Lacson sa social media na may sarong executive na resort casino hotel ang handang magtaunin lugar sa labanan ni Torre asin Duterte. Sinabi pa man ni Torre na may mga sponsors na para sa nasabing bakbakan na handang magdunar para sa mga naafektaran kan kalamidades. Kan nakaaging semana, ginibo ni Duterte ang pag-agyat kay Torre na suntukan sa sarong vlog na naka-upload sa YouTube. Sa katakod na bareta, narireparo na habo ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte na malawos ang laban kaini kay Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III sa pagbukas kaini nin kondisyon na imposibleng mangyari. Sigun ini kay Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Abogado Larry Gadon, kung sain dagdag pa niya, kung si Torre ginibong may pakinabang ang laban asin gibuhon ining charity match tangani matabangan ang mga binagyo asin binaha. Ang gusto naman ni Duterte na magpa-drug test ang gabos na ilihidong opisyal na imposibleng mangyari. Dagdag pa niya na dipisil ang kahagadan ni Duterte dahil da iman pwedeng piriton ang mga opisyales na magpa-drug test dahil diretsos ninda na magsayuma asin igosindang right to privacy. Inabiswa na sana ni Gadon si Torre na ako na bako seryoso si Duterte sa agyat kaini. Sa katakod pang bareta, nag-apilar si Akbayan Party List Representative Percy Sendanya sa publiko sa paaginin Facebook post na daipag-apudo na bakla si Davao City Acting Mayor Baste Duterte matapos ining maglatag ng kondisyones bago labanan si Philippine National Police Chief Nicolas Torre III sa sarong boxing match. Sinabi pa ni Sendanya, dakol na baklaan maisog asin may paninindugan alagad bako arog kaini si Baste asin bako arog kaini ang mga Duterte. Huminirit pa ini sa saro pang post na like father, like son. Kaiba na sa sayang post ang retrato, ang sarong retrato ni jet ski kung kaya nagpapahiling na patama ini kay dating presidente Rodrigo Duterte sa sayang napakompromisa na masakay sa jet ski asin mapasiring sa West Philippine Sea tangani ipaglaban ang teritoryo kan Pilipinas. Mabulta ni ba pang detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, pakalis kan nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Naghahanap ka
kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Buelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Igwang sufisyenteng fundo ang gobyerno tanganing simbagaan ang pangangaipuhan kan mga lugar na dadanyaran kan magkakasunod na bagyo asin efekto kan habagat. Ini ang pinagsiguro ni Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman katakod kang pirang aldaw na na-eksperyensya ang pagkalubog sa tubig baha kan mga probinsyas sa nasyon pati naan Metro Manila. Sigun kay Pangandaman, mahigpit ang direktiba sa ayan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguro na maitaot tulos ang suporta sa mga lugares na apektado kan bagyo asin kalamidad. Dagdag pa niya na may nakatagamang fundo na preparadong iluwas sa panahon ng kalamidad o ang pigaapod na National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Mientras tanto gagamiton kan Departamento kan Agrikultura ang sa indang Quick Response Fund para mapakaskas ang pagpakarahay sa mga nadanyaran na umahan kasunod kan pagrapado kan bagyong Krising asin habagat. Nagtagama man ang Agricultural Credit Policy Council nin 400 milyones de pesos na interest-free na pautang sa irarom kan Survival and Recovery o SURE program para sa mga paraoma. Sinugo man ang Philippine Crop Insurance Corporation na hidalion ang pagbabayad kan mga danyos sa mga apektadong paraoma asin parasira. Enot nang naglangkaw sa halos 455 milyones de pesos ang danyos sa agrikultura hala sa pinagsarong efekto kan bagyo asin habagat. Sigun kay Agriculture Undersecretary for Operations Roger Navarro, apektado kan maraot na panahon ang sobra sa 20,000 na ektarya kan mga pananom, mantan apektado man ang sobra sa 20,000 man na mga paraoma. Kasabay kan sa mga lugar na afektaran nin marhay iyon Occidental Mindoro, Cagayan Valley, Palawan, Tarlac asin Nueva Ecija. Nag-deploy ang Departamento de Salud nin sobra sa 1,000 medical personnel sa mga health center sa bilog na Pilipinas tanganing magtabang sa mga apektado kan baha. Sigun kay DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, may kabilugan na 1,184 doktor asin nurses ang nakapreparar lalo na sa mga lugar na tinamaan kan baha dahil sa maraot na panahon.
Sigun kay Domingo, ididestinon mga doktor asin nurse sa Ilocos Sur, Central Luzon, Mimaropa, Bicol asin sa Metro Manila. Dagdag pa niya na makakareceive nin supesyenteng pag-ataman man ang mga health workers na naka-duty sa nasabing mga lugar. Naisalbar kan mga rescuers ang mga residenteng natrap sa saindang harong sa sitio Lagundian, Barangay Balanzay, Mamburao, Occidental Mindoro sa katahawan kan pagbaha. Pigluway-luway na butungon kan mga responders ang ginamit na rescue boat para ligtas na makaabot sa lugar kung saan hababa ang tubig baha. Naggamit man sindaning lubid sa area para makabalyo ang mga rescuers asin magserbi na dagdag na safety support facility para sa mga pigtatabangan. Sa mga oras na ini, padagos ang koordinasyon kan Philippine Coast Guard sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mamburao asin sa 2nd Provincial Mobile Force Company, tanganing makatabang pa sa pagligtas kan mga residentes. Nangapudan si Senador Sherwin Gatchalian na hidaloon ang pagkapakarahay kan mga eskwelahan na dadanyaran kan bagyo asin habagat. Partikular na pigsugo ni Gatchalian ang Department of Education na makipagtabangan sa Department of Public Works and Highways asin mga lokal na gobyerno na hidaloon ang assessment asin pagkapakarahay kan mga naraot na classroom. Nahadit ang senador na kung mantinidong raot ang mga classrooms, mapadagos ang patakot sa kaligtasan kan mga estudyante asin mga paratukdo. Tinawan doon pa ni Gatchalian na ipaprioridad na gibuhon dapat na climate resilience o resilient ang mga classrooms asin ang mga edificios kan eskwelahan, bako sa na para proteheran ang kaligtasan kundi para papundo na ang pagkapakaray kan mga ini kada bes na may matamang kalamidad. Sinabi pa kaini na ang pag-invest sa matibay na infrastruktura makakatipid nin resources. Mapapagantamanan man ang kaaraman kan mga estudyante asin masisiguro ang pagkapadagos kan edukasyon. Ultimong detalyes kan Barreta, ipinagtaong suwestyon kan Consumer Advocacy Group sa gobyerno na dapat magkaigwa nin efektibo asin makabagong teknolohiya tanganing labanan ang illegal na online gambling. Sigun sa Bantay Consumer, Kalsada, Kuryente at Consumer at mamamayan na ang pagbabawal kan online gambling magpapadagos sana sa lehitimong gaming platform na mag-operate nin patago. Tinawan doon kang grupo na kung may makusog na digital regulation na suportado kan makabagong governance tools, siguradong malalabanan ang underground na gambling activities. Sinabi ninda abogado Kari Sison, ang convenor kan BK3 asin si KM convenor Danilo Lorenzo de los Santos na mahanap pa ang mga online gambling sites nin paagi para makapag-operate. Nangapudan man ini sa mga kongresistas na dapat magpasar nin lay na dagos nang mapapundo sa online gambling sa paagi kan pagagamit nin makabagong teknolohiyas. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pamamayon ni News Director Mar Dela, Jen Matthew Baliran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Junna Police asin Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anay